Nabulabog nga naputos hin kahadlok an bug-os nga eskwelahan han Eastern Samar National Comprehensive High School kon ESNCHS Borongan City dida han Biyernes nga adlaw, katapos madiskubre an usa nga bomb ngan gun threat ha social media nga nahinungdan han suspensyon han klase temprano han aga. Madagmit nga nagresponde an mga awtoridad han Borongan City Police Station, upod an elite forces han SWAT team ngan Eastern Samar Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit nga nagdumara hin madagmit nga security sweep, pag-inspeksyon ngan pag-clear han mga pasilidad han eskwelahan. Eksakto alas 8 han aga, opisyal nga igindeklarar ni Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas, Acting Chief of Police han Borongan CPS, nga clear nga negatibo hin bomba ngan armas de fuego an eskwelahan ngan talwas tikang ha anuman nga peligro. Subay kan Dean Ernest Paul Hermano, acting school head han ESNCHS, nag-ugat an grabe nga kahadlok han administrasyon katapos nira makit-an ha online space adton post ngan retrato hin panarhog pagbomba ngan panmusil ha sulod han campus. Dayon nga nakilal-an adton upat nga mga estudyante nga responsable, mga grade 11 kitchen operations kon cookery, nga hira adton kinuha ngan nag-post han retrato. Tungod han peligro ha kinabuhi han mga estudyante ngan magturutdo, madagmit nga nag-issue hin suspension han klase an Office of the Officer in Charge Principal, subay han rekomendasyon han Borongan CPS ngan pag-aprobar han DepEd Borongan City Division. Ha madagmit nga operasyon han kapulisan, kasubong an City Social Welfare and Development Office kan CSWDO, upat nga menor de edad nga mga estudyante nga may-ada panuigon 15, 16 ngan 17 anyos an ha gilayon nga na-identify ngan ginpa-report ha principal's office para han imbestigasyon, upod nga iginpatawag an ira mga kag-anak. Ha imbestigasyon, ginawas nga diri ungod an hulga ngan waray nakit-an nga armas o bomba tikang ha ira o han eskwelahan. Gin-amin han kabataan nga trip-trip la o laksi la hadton ira grupo an nasabi nga seryoso nga panarhog ha social media. Ha pagkayana, an mga gintatahapan inaada na ha kustodiya han City Social Welfare and Development Office para hin discernment assessment. Kasumpay hini, nagpahimatngon an mga awtoridad kon mapamatud-an nga may-ada hira seryoso nga pag-abat o discernment han ira ginbuhat, pormal hira nga maatubang hin mabug-at nga kaso, sugad han grave threat ngan alarm and scandal. An pagpasarang hin bomb joke o buwa nga bomb threat in usa nga seryoso nga krimen ha ilarom han balaod nga pwede magbunga hin ngada 5 ka tuig nga kaprisohan. Ngan nagin madagmit an reaksyon ngan aksyon han mga awtoridad han insidente, tungod nga bag-o pa la ha hunahuna ha rehiyon adto nahitabo nga madugo nga pamusil ha usa nga eskwelahan ha syudad han Tacloban, diin han nasabi nga trahedya in tulo nga estudyante naawat an kinabuhi ngan nasamad in 20 nga iba pa. Usa nga panhitabo nga nagduso han bug-os nga Eastern Visayas nga magpatuman hin zero tolerance policy ha mga tarhog ha seguridad han mga eskwelahan. Nagpahayag naman an pamunuan han Eastern Samar National Comprehensive High School nga seryoso nira nga gintratratar an ngatanan nga tarhog ha seguridad, ngan padayon an pakipagsumpayan ha mga awtoridad agud mapagbaton an mga nagpaluyo hini, ngan mahipabilin nga murayaw ngan talwas an edukasyon han mga kabataan ha Eastern Samar National Comprehensive High School. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.